musica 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 vediamo un po' cos'articolo mmm mmm ma che cazzo musica musica guardate si può sapere che sta succedendo qui? no no nooo eh musica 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 vincerò musica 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 è molto bravo musica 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 vedremo se riuscirà a superare questo musica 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 finiamola qua musica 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 No Devo correre Devo correre Devo correre Devo correre Devo correre Fermati Ma cosa è succedere? Albre dovevo io Propeggio Finalmente Oh la sei mio E' carino questo Ma poi un secondo Ahi Avete fatto un errore Chi è macchiamato Questa guarda non ti impegno Adesso Levatevi Vi torno Non ti clicchiamo Pianiamo il battato E' sempre per la finita Non si corre Kamehameha Della pasta al sugo Oh no Ma hai detto spaghetti Avete vinto Pera adesso Ma arriva il momento Poi vi distruggerò Senti bambino Torna la tua mamma E' il momento di festeggiare Damn son La mia La mia fidanzata Ciao